Hello, hello. Lungdamna thu gen kik leuleu nuam a ngei guai. Tuni tak i gen ding thulu in bang hiam cih leh lungdamna thu a dang om lo. Lungdamna thu a dang om lo cih thulu zangin ah Pasian thu tangko leuleu nuam a ngei. Lungdamna thu a dang om lo maw? Paul in ah, Korintu nihna a lian 11na sungah a gen mah bangin ah lungdamna thu pen a dang om lo. Paul uh gen sim loh lungdamna thu a dang om lo cihna hi maw? Hi in ah kipan pah ni in ah tuni in ah i gen nop thulu in ah lungdamna thu a dang om lo cih tawh Lai Siangtho mun thum khawng kong sim ding a, lungdamna thuman cih tawh Lai Siangtho mun nih khawng kong sim ding a, lungdamna thuman lo a tangko mite kuate hiam ci in ah Lai Siangtho mun thum khawng tawh maw? Hi in ah kipan pah ni ei. Hi in ah ka sim masak nop ah Kolose a lian 1 a neu 5na sungah, Kolose a lian 1 neu 5na sungah, thu dang na zak ma un lungdamna thuman taktak na zak uh ciangin lametna na nei uh hi. Note adingin vantungah a hong kikoihsak tua lametna hangin note in muanna le itna a nei na hi uh hi, ci in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah i thulu ah bang hiam cih leh lungdamna thu a dang om lo. Lungdamna thu pen a dang om lo ci ahih manin ah lungdamna thu i cih pen koici dante hi ding hiam ci in ah hilhsuk nuam hi maw? Hi in ah tua ka sim Lai Siangtho pen Kolose lian 1 neu 5na hi in ah, thu dang na zak ma un, Paul in ah Kolose khua mite, thu um mite a khak maw? Thu dang na zak ma un lungdamna thuman taktak na zak uh ciangin lametna na nei uh hi. Note adingin vantungah a hong kikoihsak tua lametna hangin note in muanna le itna a nei na hi uh hi, ci in ah Pasian kammal tung i mu thei hi. Tua ahih manin ah lungdamna thu a dang om lo. Korintu laikhak nihna a lian 11 a neu 3 pan 4na ah bang na gen hiam cih leh Paul in ah Korintu khua mite lai an khakna ah, ahi zongin gulpi in ama zuau ngian tawh ip a khem zawh bangin na lungsim uh kihei-in Khrist tungah na kipiaknate uh na nutsiat khak ding uh ka hong lunghimawh hi. Bang hang hiam cih leh kote hilh ahi lo a dang Jesu thu a hong hilh, a hilh hong pai ciangin lungdam takin na sang pahpah uh a, kote hong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh a kibang lo kha thu le lungdamna thu hong hilh a om ciangin na sang pahpah uh hi, ci in ah Paul in ah Korintu khua mite a laikhak nihna a lian 11 a neu 3 le 4na sungah na na gen hi. Tua ahih manin ah lungdamna thuman i cih pen bang hi mawk ding hiam? Lungdamna thuman i cih pen bang hi mawk ding hiam ci in ah kan nuam hi maw? Tua ahih manin ah Paul uh hun lai pekin zong, Paul uh a kidemna in ah lungdamna thu a man lopi in ah na na hilh uh a, tuate pen bang ci hiam cih leh Paul in ah kote hilh dan ahi lo Jesu thu, kha thu hong hilh om ciangin na sang pahpah uh. Kha Siangtho le lungdamna thu tawh a kibang lo kha thu, lungdamna thu hong hilh a om ciangin na sang pahpah uh hi, ci in ah Paul in ah Korintu laikhak nihna a lian 11na sungah a neu 4 le 3, 3 le 4na na na gen hi. Ka sim kik nop ah Galati a lian 1 a neu 6 le 7na ah, Galati a lian 1 a neu 6 le 7na ah zong, a hong hehpihna tawh Khrist hangin note a hong sam Pasian nusia kik pakin lungdamna thu dang khat na sang malam na hih manun lamdang ka hong sa mahmah hi, ci. Paul in ah Galati khua mite, thu um mite, thu um masa mite lai a na khak kikna ah, a na khakna ah, a hong hehpihna tawh Khrist hangin note a hong sam Pasian nusia kik pakin lungdamna thu dang khat na sang malam na hih manun lamdang ka sa mahmah hi. A taktakin ci lehang lungdamna thu a dang om lo a, om hi lo a, mi pawlkhatte in note lungsim hong tawk nawi-in Khrist hanga lungdamna thu hei nuam, hei-in thudang tawh laih nuam uh ahih manin tua amau deih thu pen lungdamna thu a cihsak mawkmawk ahi hi. Ci-inah Pasian kammal tung kimu hi. Lungdamna thu aw dang om lo. Paul inah Galatia lian 1 a neu 7na, a taktakin ci leng lungdamna thu a dang a om hi lo a, mi pawlkhatte in note lungsim hong tawk nawi-in Khrist hanga lungdamna thu hei-in thudang tawh laih nuam uh ahih manin tua amau deih thu pen lungdamna thu a cihsak mawkmawk ahi hi ci-inah Pasian kammal tung kimu hi. A nuai-ah a neu 8na ah, Galatia lian 1 neu 8na ah, note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kileh ngatin kote a kipan vantungmite, vantungmi dongin thudang a hong hilh a om leh tuate, tua a hong hilh mipa helkhuk sungah tung ta hen ci-inah Paul inah Galatia lian 1na sungah a neu 8na sungah na na gen hi. Tua ahih maninah Paul i hilh dan lungdamna thu a hilh lo mite pen, Paul in bang ciam cih leh, kei hilh dan lungdamna thu lo hong hilh dang om leh helkhuk sung tung ta hen ci ven maw. Paul in bang thu teng hilh ei ta? Tampi tak hilh mate Paul inah Pasian tate adinginah tampi tak hong hilh hi. Tua ahih maninah lungdamna thu a dang om lo, Galatia lian 1 neu 7na sungah a taktakin ci lehang lungdamna thu a dang om hi lo a, mi pawlkhatte in note lungsim hong tawk nawi-in Khrist hanga lungdamna thu hei-in thudang tawh laih nuam uh ahih manin tua amau deih thu pen lungdamna thu a cihsak mawkmawk ahi hi ci. Tua ahih maninah Lai Siangtho sung lo peuhmah tawh pen lungdamna thuman pen kitel zo lo ahih maninah mite i dangnal khatpeuh i gen tawh lungdamna thu a man ding khawng i sak tak ciang maw, bang hang hiam cih leh thuman thutak kitel zo lo ahih maninah nang le kei inah lungngai pha dih hiang ci-inah gen nuam hiang. Tua ahih maninah lungdamna thuman i cih pen bang hi mawk hiam cih leh nang le kei mawhna hanginah kha sihna a ngah nang le kei, nang le kei pen Pasian tawh kigal mite ahih maninah bangci i mawhna hanginah Pasian tawh kigamla, i mawhna hanginah kha sihna kingah mite pen lungdamna thuman i cih pen, ka gengen ahi Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na sungah, Jesu inah ama nuntakna khama bang dinga hong lei hiam, bang dinga hong kiciahpih hiam cih pen lungdamna thuman pen hi ci-inah gen nuam hiang. Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na sungah hih pen tamveipi tak gen khin kai maw. Eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin ci hi maw. Mawhna lamah misi bangin thuman lamah i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ci-inah Pasian kammal tungah kimu hi. Lungdamna thuman i cih pen bang hiam cih leh mawhna thu ah misi bang ding maw taw. Tua hi ciah Galatia lian 5 neu 6, Galatia lian 5 a neu 1na sungah Khrist in hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khinta na hih manun tua suahtakna thu ah kipin om unla, mawhna sila va suak kik nawn kei un cih banginah lungdamna thuman ahi Paul i gen. Lungdamna thuman banginah a gen lo peuhmah pen bel bang ci hiam cih leh den cian gen dih hiang. Satan sawltakte cih banah na na kigen hi. Tua ahih maninah nang le kei lungdamna thuman i cih pen bang, mawhna hangin Pasian gal a suak mite pen Jesu Khrist in i mawhnate hong maisakin, mawhna panin pial, mawhna panin kilakhian thuman lamah i nuntak theih nading, thuman lamah i gamtat theih nading maw taw. Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na sungah eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i nuntak theih, thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah pua hi ci-inah Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na sungah i mu a, lungdamna thuman i cih pen mawhna thu ah misi bang ding. Rom lian 6 a neu 18na sungah zong bang ci, mawhna vangliatna panin na suakta khinta uh a, manin a gamta ding mite na hi ta uh hi ci-inah Pasian kammal hong hilh ngekngek inah, hih bang thute i gen tak ciang tulai Pasian ta a kici tampi takten za nuam lo maw? Piangthak a kici tampi takten za nuam lo hi. Bang hang ai tam? Hong kigen masa thu pen in bang hiam cih leh, Jesu Khrist na Gumpa na Topa na sa leh nang pen sihna, na sih khit ciang hell sung pai nawn lo ding, thukhenna tawh kipelh zo ci-in ah hong hanthawn ziau, tha hong pia ziau ahih manin ah tua hangin ah hih thute kingai nuam nawn lo maw. Tua ahih ciangin Timote laikhak nihna a lian thumna sung hiam aw khat ah, amaute in hun bei kuan ciang bang ci hiam cih leh, mite in amaute zaknop thu a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding hi ci hi maw. Tua hun pen a tung hi mawk ahi ve. Lai Siangtho Pasian kammal bangah a gen ngekngekte a kingai nuam vet lo cih danin ah Pasian kammal tungah kimu thei hi. Tua ahih man ka sim kik nop ah Philippi a lian 3 a neu 17 pan 21na ah Pasian hong sapna pen bang hiam cih leh, Philippi a lian 3 a neu 17 pan 21na tawp dongah, sanggamte aw, keima gamtat bangin hong gamta ni lo un, ci-in Paul in ah Philippi khua mite lai a na khakna maw. Note etteh dingin a hoihin kote hong gamta ka hih manun, kote gamtat bangin a gamtate na etteh un. Singlamteh tungah Khrist a sihna thu tawh a kilehngatin a nungta ci hi maw. Singlamteh tungah Khrist sihna thu tawh a kilehngatin a nungta mite cih pen bang, den a i sim ahi Peter laikhak masa a lian 2 a neu 24na sungah, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin, eite mawhna pen Khrist in ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi ci ven maw. Tua ahih manin ah thuman lamah i nuntak theih nading, singlamteh tungah Jesu Khrist hong sihna pen bang, mawhna thu a misi bang ding, thuman lamah i nuntak theih nadingin ah Jesu in a nuntakna singlamteh tung hong pia hi ven maw. A nuai-ah neu 18na sungah khat veng sim kik ning ei. Singlamteh tungah Khrist a sihna thu tawh a kilehngatin a nungta mi pawl, mi tampi tak a omna thu a beisa hunah tamveipi tak ka hong gen khin a, tu-in zong khitui tawh ka hong gen phak kikkik hi. 19na, amaute in amau pumpi deihna pen Pasian zahin ngaihsun uh a, ci maw. Pumpi deihna pen Pasian zahin ngaihsun. Bang hang hiam cih leh tulai Pasian thu i zakte pen bangci, ei tapidawte pen hau ding lian ding, hih sung munah leitungah bang ci hiam cih leh kumpi gam ciam ding hi hang ci ngiat maw. Tua ahih manin ah nungak ka gen, Lai Siangtho sungah hih Peter laikhak sung mah bang hiam cih leh, hih leitung deihnate, hih leitung ci le sa deihna pen mite kisak theihnate pen Pa Pasian tawh kizom thu hi lo ci ven maw. Tua ciang en pen bang ci hiam cih leh hau ding lian ding, hih leitungah kumpi gam ciam kha ding ci maw taw. Tua bangin ah mite thu hilh zenzen uh hi. Amaute in amau pumpi deihna, Philippi a lian 3 a neu 19na sungah, amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading thute uh ah kisial zawsop in ci ve. Kisial zawsop, tua bangah Pasian thugen mite kisial zawsop bang ci. Ei pen a hau ding a lian ding ci-in ah kisial zawsop hi. Leitung nate bek ngaihsutin nei uh ahih manin hell khuk sung a tung ding uh ahi hi ci-in ah Paul in ah Philippi khua mite lai an khakna sungah na na gen uh hi. Leitung deihna bekbek ultungsakin Pasian i biakna pen hauh ding let ding bekbek tawh ultungsak uh ahih manin ah hell khuk sung a tung ding mite ahi uh hi ci-in ah, Philippi a lian 3 a neu 19na sung kimu thei hi. 20na ah, ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi ci. 21na, amah in na khempeuh ama khut nuai-ah koihna in a zat vangliatna mah tawh a gina lo i leitung pumpi pen ama pumpi mah bangin a minthang pumpi tawh hong khelsak ding hi ci-in ah eite in i ngak thu pen tua hi a. Hih leitung thute hi lo-in ah vantung thute hi i lamet thu maw. Tua ahih manin ah lawptakin amah a ngak dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen aw. In tua leh lungdamna thuman lo a gen mite koici dan hi ding hiam ci-in ah gen nuam hi ing ei. Korintu laikhak nihna lian 11 neu 12 pan 15na na sim lehang, tua sawltak dangte in kote in zong amaute sepzia mah bangin ka sem uh hi ci-in a kisialh theih loh nadingun tu hunin nasepna thaman bangmah ka hong lak loh mah bangin mailamah zong ka hong la kei ding hi. Amaute pen sawltak taktak hi loin sawltak a kineih khemte hi uh a, a nasepna uh ah zong zuau in Khrist sawltak taktak a bat theih nadingun a mel kisel ahi uh hi, ci-in ah Korintu laikhak nihna lian 11 a neu 13na sungah na kimu hi. 14na sungah bang na gen hiam cih leh, tua pen lamdangsak ding hi lo hi. Satan nangawn Pasian vantung mite, mi tawh kibangin kibawl thei, kibawl tawm thei hi. Tua ahih manin Satan sawltakte pen thuman nasem bang a kibawl manin lamdangsak ding hi lo hi. Hun bei ni ciangin amaute i gamtatna bangin thuak ngawn ding uh hi, ci-in ah Paul in ah Korintu laikhak nihna lian 11 a neu 12 pan 15na sungah siangtakin na na gen hi. Tua bang mite pen hun bei ni ciangin amaute in thuak ngawn ding cih bangin ah Paul in na na gen. Tua ahih manin ah a dang koi om lai hiam cih leh Nicholas pawlte thuhilhna maw. Tua hi ciang Mangmuhna lian 2 a neu 14 panin ah 16na kikal ah Nicholas te i thuhilhnate pen tulai Pasian nasem a kici tampi takte i hilh dan tawh kibang maw. Gupkhiatna pen hong piapa Pasian hi-in ah muanhuai manin i gupna pen tan ding hi lo hiam. Bangzah tan a nungtolh zongin amah pen gupna ngah khin ahih manin ah kha pen vantung gam tung ding hi cih bangin ah, Pasian nasem minthang mahmah maw taw, Kawlgam bup, leitung bup, Kawlgam bup a siapi khat bangin gen liang maw taw. Tua bang pen bang hi mawk ding hiam? Gupkhiatna i cih pen bang, mawhna lamah misi bang ding, thuman lamah i nuntak theih nadinga Pasian a nuntakna tawh hong tatkhiatna ahihnate i tel kul a, tuate i tel loh manin ah hih bang thute kigen hi ci-in ah gen nuam ing. Ka sim kik nop ah Mangmuhna lian 2 a neu 14 panin ah 16na ah zong, ahi zongin note ka hong mawhsakna khat nading thu khat, thu pawlkhat, thu tawm khat a om hi. Milim biakna an nesakin nu le pa mawh, nu le pa paktatna piangsakin Israel mite mawhna a gamtasak Baal tungah, Balak tungah thu a hilh Balaam thuhilhnate a um mi pawlkhat note lakah a om hi. Tua bang, tua mah bangin Nicholas pawlte thuhilhna a um mi pawlkhat zong note lak mah ah a om hi. Tua ahih manin na mawhna panun kisik kik unla, na kisik kik kei uh leh note kiangah kei hong pai baihin ka kam panin a pusuak namsau tawh amaute ka do ding hi ci-in ah Pasian kammal hi maw, Jesu Khrist kammal hi. Tua hi mah khat veng sim kik ning ei. Mangmuhna lian 2 a neu 14 pan, 15 pan ci ni ei. 14 pan hong sim ning ei, 14 pan 16na dong. Ahi zongin note ka hong mawhsakna ding thu pawl tawm khat a om hi. Milim biakna an nesakin nu le pa paktatna piangsak a, Israel mite mawhna a gamtasak Balak tungah thu a gen, thu a hilh Balaam thuhilhnate a um mi pawlkhat note lakah a om hi ci. Tua ahih manin ah bangzah ta i mawh i khial zong ei pen gupkhiatna ngah khin hi hang. Vantung i khan, Korintu laikhak masa lian 4na sungah a nukik tawh a mawh, a 5na sungah a nukik tawh a mawh pa nangawn vantung gam tung dinga tulai Pasian nasemten gen zenzen mawkmawk uh hi. Tua bang mite pen hih Balaam milim biakna an nesak, nu le pa paktatna a piangsak, Israel mite mawhna gamtasak Balak tungah thu a hilh Balaam thuhilhnate a um mi pawlkhat note lakah zong om hi ci. Tua bang mite pen hihte tawh kibang ding ahi maw? Bang hang hiam cih leh a nukik tawh mawh pa nangawn pen a kha in nuntak tawntungna ngah ding ci-in ah uan khanpih, thauh khanpih mawk lai uh hi. Tua mah bangin Nicholas pawlte thuhilhna a um mi pawlkhat zong note lakah, note lak mah ah a om hi. Tua ahih manin na mawhna uh panun kisik kik unla, na kisik kei uh leh note kiangah kei hong pai baihin ka kam panin a pusuak namsau tawh amaute ka do ding hi ci-in ah Jesu in ah Mangmuhna a lian 2 a neu 16na sungah na na gen hi. Tua ahih manin ah Nicholas pawlte i thuhilhnate a um bang hiam cih leh, tu laitak i Pasian nasem i cihte sungah zong bang ci, tua a nukik tawh a mawhpa nangawn vantung gam tung ding hi, a kha in nuntak hotkhiatna ngah ding hi ci-a a um a thuhilh mite tawh kibang lian ding maw. Tua ahih manin ka tawpna dingah, Peter nihna a lian 2 a neu 15na pan in ah sim nuam hang ei. Peter nihna a lian 2 a neu 15na pan. Peter nihna a lian 2 a neu 15na pan, thuman lampi nusia-in gammang uh a, a man loin gamtatna tawh sum a ngah a nuam Beor tapa Balaam gamtat bangin gamta uh hi. Balaam in ama mawhna hangin taina a thuak hi. A pau thei lo la mihing bangin hong pau a, kamsang Balaam haitatna a khawlsak hi ci. Tua ahih manin ah a pau thei lo la pen mihing banga hong pau tak ciang kamsang Balaam haitatna khawlsak ven maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah kei zong tua la bangin ah pau le ham siam lo, pilna nei lo ka hih manin ah tua kong gen thute lungngai pha-in ah tua dan tawh i kituah khak leh kisik kik in ah Pasian khephung ah zuan dih hiang. Bang hang hiam cih leh thuhilh tampi tak om in ah Lai Siangtho tang khat tang nih manin deihna sapna teng gen ziau a, tua Lai Siangtho in bang a gen nuam hiam cih zong telmel lopi a sia khawng sem mawkmawk, mataw, makai khawng sem mawkmawk cih khawng pen bang hiam cih leh i mawhna tam lua hi. Tua ahih manin ah James laikhak a lian 3na sungah bang ci? James laikhak a lian 3na sungah, sanggamte aw, eite pen a khial thei zelzelte i hih manin bang ci, mite tungah thu a hilh eite pen midangte sangin a khauhzaw in thu hong kikhen ding ahih manin note tampi sia na suak nuam se kei un. Eite khempeuh pen a khial thei zelzelte vive i hi hi, i hi hi. Kampauna a khial ngei lo a om leh a cingtak mahmah hi a, a pumpi zong a uk zo mi ahi hi, ci-in ah James laikhak a lian 3 a neu 1 panin ah 2na ah na na gen hi. Tua ahih manin ah sia khawng ki-ut kei mataw, Lai Siangtho sangkah doctor khawng ngah, buaih khawng la-in tua ciangah Pasian na kisemsak, Pasian kammal tel lopi a Pasian na khawng kisemsak ahih manin ah tuate hangin ah hih Beor tapa Balaam i kamsang Balaam haitatna tawh kibang ding hiang. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna a lian 2 a neu 16na sungah Nicholas pawlte thuhilhna zong bang ci hiam cih leh ahi lo lama, mataw, Pasian thu pen deihdana kai, Pasian thu pen deihdana khia. Mataw, Pasian thu pen deihdan dana khiat dih peuhmah lo a, Pasian thu pen ama thu banga i khiat ding hi a, Pasian kammal pen a kammal mah tawh kikhinkhaisak ding, Pasian kammal mah tawh a thauhtha pen kipiahsak dih hiang. Tua ahih manin ah tuni tak i gen nop pen bang hiam cih leh lungdamna thu a dang om lo hi. Tua ahih manin ah lungdamna thuman a gen mite koici dan hi ding hiam cih leh Peter laikhak nih masa lian 2 a neu 24na sungah eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i gamtat theih nadingin ci ei maw, Jesu Khrist in ah i nun a mawhna, i mawhnate ama pumpi mahmah tawh singlamteh tua pua hi ci. Tua bang a gen lo mi peuhmah pen lungdamna thuman hi lo hi ci-in ah gen nuam hiang. Tua ahih manin ah lungdamna thuman lo a gen mite pen bang ci, amaute pen Satan sawltak hi-in ah Pasian vantung mite khat zah in a kibawl hi cih bangin ah Korintu laikhak nihna lian 11 a neu 12 panin ah 15na sungah i mu a. Tua ahih manin ah hih bang thute i zak tak ciangin ah mite a mawhsak nuam hi lo in ah i upna thu pen Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo, i up thu in bang hiam cih leh zuih ding maw zuih loh ding, tua pen i khensat theih nadingin ah thuman pen i khensat theih nadingin ah hong gengen ka hi hi. Tua ahih manin ah a za a ngai mite tungah Topa in ah a man le a man lo khen theih nading, kha pilna leitung pilna teng piaksak ngiat ta hen aw. Tuni tak ding tua zah ci ni in ah, zing ciang zong Topa in ah cidamna hong piak leh tu bang hun mah in ah gen kik nuam hang ei, zan pha ni ei.